Икки атах олоҕор үөрүү уонна хомолто аҕас-балыс курдук аргыстаһа сылдьарга дылылар. Үөннээх сэллик диэн олус дьулаан ыарыыттан дьобулҕа өлбүтүн дьон эҥинник тойоннуллар. Сорохтор олус аатыран-сураҕыран эҥинэ бэйэлээхтэри, ыарахан сүрдээхтэри умса-төннө туппахтаан буору уоптартаан сэтэ туоллаҕа дэһэллэр. Атыттар хаарыан киһи ыарахан ыарыыттан бардаҕа, оҕолоругар дьонугар сыстыбата ини дэһэллэр. Чахчы дьулаан сыстыганнаах ыарыыга баалаппытын туһунан кэпсээн, эҥинник тойоннооччулары ньамыытар. Ол маннык буолбут эбит. Куоракка баһаар диэн ааттанар мэлдьи атыы-тутуу сиригэр атыыһыттар кыра манньаҕа сакылаакка дьону туһуннаран көччүйэр үгэстээхтэр эбит. Тустуу кэмигэр дьон кыра харчыга уксаары бэркэ сэргииллэр, мусталлар. Биир халҕан саҕа көҕүстээх күтүр улахан киһи дьону курдарыттан эпсэри тардан, атаҕынан олуйан, ыар ыйааһынынан хам баттаан, тулуталаабакка аатыра сылдьыбыт. Ханнык да бэйэлээх утары көрбөт, туста киирбэт киһитэ буолбут. Дьобулҕа хас да киһини кыра харчыга тустан хотуталаабытын кэннэ, ол киһини аҕалан туһуннарыах буолбуттар. Дьобулга хаһан кимтэн дьулайан тустартан батыммыта баарай, киһитин көрбөккө да сылдьан сөбүлэнэн кэбиһэр. Сарсыҥҥытыгар туста тиийбитэ киһи бөҕө мустубут. Арай түһүлгэҕэ атыыр оҕуһу туруору тутан кэбиспит курдук киһи киирэн, өттүк баттанан баран, хааман түөһүллэҥниир үһү. Икки дьабадьытынан үрүҥ күүгэн аллан, таммалыы сылдьар, хааннааҕынан үөс курдук көрбүт киһиттэн сиргэнэн, дьобулҕа этэ тардыбыт. Ол да буоллар батынан кэбиһэр сатаммат буолбут. Бэҕэһээ төтөлө суох тылын биэрэн кэбиспитэ, онон сирдээн тибириэҕин сир кытаанах. Иһигэр төһө да кэмсиннэр туста киирбит. Көрөн турааччылартан хайалара эрэ «Пахай, ити эрэйдээҕи бу нуучча киһилиэ дуо? Уксуу тахсыбат буолла» диэн хомойбут саҥаттан кулгааҕын уһугунан истибит. Курдарыттан ылсалларын кытта «Чэй!» диэн буолбут. Киһитэ бастаан киирээт, тилигирэтэн туох да сүрдээх үһү, дьобулҕаны тэлэкэчитэ сылдьан атаҕынан олуйа-олуйа хам баттыы сатаабыт. Дьобулҕа сылбырҕата бэрт буолан биирдэ даҕаны атаҕын таба олуйтарбатах. Сотору киһитэ уус күөрдүн курдук күп-күрдүргэс буолбут. Хамсатара даҕаны биллэ мөлтөөбүт. Ол ону туһанан дьобулҕа дьоҕойон атыыр оҕус саҕа баҕайыны өрө көтөҕөөт быраҕан кууһуннарар, аарыма баҕайы чигди буор ньиргийиэҕиттэн таралыс гына түһүүтүгэр дьобулҕа киһитин күүгэн аллыбыт айаҕын уоба түһэр. Ол күтүр айаҕын амырыын сытыттан, силин аһыыкан амтаныттан сиргэммит. Дьобулҕа тутайан турар, туора сүүрэр. Силлии-силлии кураанаҕынан өҕүйэр, куһаҕан амтан ааһан-араҕан биэрбэтэх.